Егъау культурон мадзал ӕртӕ уӕливыхы фестиваль театралон фӕзуат ӕрбаиу кодта сӕдӕгай адӕмы республикӕйы алы къуымтӕй. Демонстраци цыд ирон къӕбицы ӕгъдау. Боны фыццаг ӕмбисы фӕзуаты ӕвӕрд ӕрцыдысты шатертӕ ӕмӕ пецтӕ. Ленингоры, Цхинвалы, Знауыры ӕмӕ Дзауы районтӕн, афтӕ ма горӕт Къуайса ӕмӕ горӕт Цхинвалы администрацитӕн. Алкӕй цӕсгомыл дӕр хъазыд ирд тӕлмӕнтӕ, цӕттӕ уыдысты сӕ мигӕнӕнтӕ. Дриаты Ирмӕ ӕрцыд Ленингоры районы Цъинагары хъӕуӕй ирон уӕливыхтӕ ссивы рагӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ хи ныхӕстӕм гӕсгӕ алы хатт дӕр ын рацӕуынц хӕрзад. Рецепт нын баззад иу нӕ фыдӕлтӕй, фӕлӕ дзы уымӕй уӕлдай бавӕры йӕ уды хъармдзинад ирон культурӕмӕ аудгӕ ахаст. Абон у бӕрӕгбон. Мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ӕрцыдыстӕм Цъинагарӕй. Сивӕм цӕхӕраджынтӕ, картофджынтӕ, цыхтджын, хахуыджын. Цыхт ӕрхастам нӕхицӕй, иуылдӕр сӕ ӕрхастам нӕхицӕй. Алы район дӕр йӕхи бацӕттӕ кодта бӕстонӕй. Уӕливыхтӕ ссывтой ногахст цыхт, картоф ӕмӕ цӕхӕрайы сыфтӕй. Ирыстон алхатт хорз хабӕрттӕ, кӕрдзынтӕ. Алкӕмӕн дӕр у ӕхсызгон. Мархайӕм, цӕмӕй тынг рӕсугъд кӕрдзынтӕ скӕнӕм. Мӕ конкурсы фыццаг бынат райсӕм. Алхатт дӕр ацы фӕзуаты ӕртӕ кӕрдзынтӕ цы кӕнӕм, Ясамоны Хуыцау радта. Хъуамӕ дын дзӕбӕх настроени, цӕмӕй дӕ кӕрдзынтӕ дӕр дзӕбӕх рацуй. Тызмӕг ма хъуамӕ уа, хъуамӕ уа добрый, цӕмӕй дӕ рӕсугъд кӕрдзынтӕ уой. Абон мӕн ӕрбатымбыл стӕм театралон фӕзмӕ ӕртӕ уӕлибыхы бӕрӕгбонмӕ. Тынг дзӕбӕх ӕнкъарӕнтимӕ, тынг дзӕбӕх цин кӕнын адӕм. Нӕхи басӕттӕ кодтам, сӕттӕ кӕнӕм ам бынаты алцыдӕр. Уже иу ссӕдз аз кӕрзын кӕнын. Ӕртӕ уӕливыхы мадзалмӕ фӕуазӕг республикӕйы президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан, культурӕйы министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Мамиты Григори, бирӕнымӕц уазджытӕ, кӕцытӕ хуынд ӕрцыдысты фестивальмӕ. Хъамболты Марат азылд алы районы ирон къӕбицыл дӕр, раарфӕ кодта адӕмӕн нысаниуӕгджын цауы фӕдыл. Сӕхи радыл уыдон та ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Шода кувӕг адӕм стан мӕнӕ нӕ зӕрдӕмӕ баст покупалысы нӕ рӕстӕджы. Хӕрзаг нӕниз, амондджын суӕм, хӕусы хуызӕгтын бахӕлар кӕн. Ирыстоны адӕм ӕвӕд бирӕ Знауыры районӕн сӕ фаг баст уӕд не ртӕ чъирийы кӕдгӕнӕн ис уӕд Стыр бузныг! Ирыстон уӕлахиз! Ирон адӕм кӕддӕриддӕр сӕ цины хабӕртты куывтой ӕртӕ уӕливыхӕй ӕмӕ абоны арфӕтӕ дӕр уыдысты циндзинады фӕдыл Ирыстоны рухс сомбоны сӕрвӕлтау. Роканат ӕмӕ алы ирон зӕрдӕ ӕртӕуӕлимӕ тынг цард Олховтӕ хорздзинады фӕдыл аив роканат иунӕг. Ӕртӕ уӕливыхӕй уӕлдай ма фестивалы хайадисджытӕ скодтой дзыкка дӕр. Цыхт дзӕбӕх куы вӕййы ӕмӕ куы зоной сусӕгдзинӕдтӕ, уӕд ирон къӕбицы ацы хӕринаг дӕр рауайы тынг хӕрзад ӕмӕ сойджын, дзырдтой цӕрджытӕ. Алыгӕй кӕнын хъӕуы. Уӕд-иу рӕстӕджы ма цыд бӕрӕгбонон концерт дӕр ӕртӕ уӕливых ӕмрӕнхъ нӕ национ хореографи дӕр у нӕ культурӕйы ӕнӕадихгӕнгӕ хай. Концерты программӕ уыд хъӕздыг, хайад дзы райстой куыд Хуссар Ирыстоны эстрадон зарӕггӕнджытӕ, афтӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйӕ ӕрхонгӕ артисттӕ. Концерты ӕхцондзинад райсыны фӕстӕ мадзалы уазджытӕ президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты сӕргълӕудӕй азылдысты нывгӕнджыты ӕмӕ ӕрмдӕснытӕ цы равдыст бацӕттӕ кодтой, уыдоныл. Республикӕйы адӕмон сфӕлдыстадон центры ӕмӕ Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны куыстытӕ, стӕй районты сфӕлдыстадон къордты мигӕнӕнтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕнӕхъӕн уынгыл. Ирон тематӕн алы хатт дӕр вӕййын байдайа бындуронӕй дӕр, афтӕ стӕй иннӕтӕ уже цъус ӕрдзы хабар. Скӕнут правительствойы дӕр, администрацийы дӕр хъуамӕ уа нӕхи куыст. Здоровтӕ хъуыды кӕнын. Мазил дӕр нӕй. Давай. Мы, сорочистам, сорочистам. Мы вам заказываем. Есть. Да. Будем. Хъамболты Марат йӕ цымыдис равдыста алы сфӕлдыстадон къуыммӕ ӕмӕ банысан кодта, ӕвзонг ӕрмдӕснытӕ кӕй сты, цӕмӕй сӕ фарсмӕ балӕм ӕмӕ цы хъуыддагыл хӕст сты, уым сын баххуыс кӕныны аккаг. Какая красота, а? Это все дети делают. Да. Это пластилин? Да. Да. Очень красивый. Еруаджы курбаца он сот. Хъуамӕ мӕ хъуыддӕгтӕ уыной. Уазджыты тыххӕй уазмӕ зоной. О, дӕснытӕ кӕй уи. Хицӕн фадыгы уыд рагон национ хъӕзтыты гауыз дӕр. Тох! Молодец, молодец. Бӕрӕгбонӕн ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ хъӕуы адарддӕр кӕнын, банысан кодта йӕ интервью президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат. Уверен, обязательно повлияет и на туристов, и на местных жителей. Нам не хватает праздников, а посмотрите, тысячи людей, праздник удался, уверен. А в дальнейшем, когда у нас пост между нами, таможня станет проще, больше народа будет приезжать, я абсолютно в этом уверен. И главное, прошу обратить внимание, главный наш лозунг на юдзи, на тех. Спасибо вам. Ӕртӕ уӕливыхы фестиваль у иудзинады бӕрӕгбон, нымайы экс-президент Кокойты Эдуард, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ хъӕуы арӕхдӕр аразын. Стыр бӕрӕгбон у, иудзинады бӕрӕгбон ӕмӕ хъыгагӕн фӕстаг рӕстӕджы нӕ Ирыстон, уӕлдайдӕр та нӕ кӕстӕртӕ тохы быдыры сты бирӕтӕ мӕнӕн уырдыги хъыгагӕн сӕм байдайы уӕззау хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ Ирыстон азтӕккӕ хъӕуы фылдӕр сӕмӕй надӕмы фылдӕр ныфс бауадзӕм, надӕмӕн фылдӕр бӕрӕгбон саразӕм, надӕмӕн раарфӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ ноджы ӕнгомдӕр балӕм кӕнӕм кӕрӕдзимӕ. Мӕн стыр бузныг фӕнды афтӕ зӕгъын, абон ацы мероприятие чидӕриддӕр сарӕзта, мӕ чидӕриддӕр театры фӕзуан мӕ рбацыд уыдонӕн иууылдӕр. Уӕлдӕр уӕлдай бузныг фӕнды зӕгъын, мӕнӕ кӕйдӕриддӕр код уыдис, мӕ чидӕриддӕр архайдта абоны боны адӕмӕн сӕ зӕрдӕ барухс кодта уыдонӕн. Абоны мадзалмӕ ӕрцыд Сочӕйы ирӕтты культурон центры сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Анатоли дӕр. Уый радухат банысан кодта, ирон адӕмӕн ӕртӕ уӕливых кӕддӕриддӕр кӕй уыдысты сӕ ӕгъдӕуттӕ ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ хай ӕмӕ абоны бӕрӕгбон ноджы иу хатт ӕвдисӕн у махӕн нӕ ахаст нӕ культурӕмӕ. Ирӕттимттӕм ӕртӕ кӕрзы никӕмӕ ис нӕ. Уый у нӕ фыдӕлты факт. Рогӕй ортӕ кӕдӕр бӕгӕныйӕ дӕр у хистӕр ӕртӕ кӕрзыны атрибутикӕ ирӕттӕн. Ма оши фестивалу это начало, большое начало вот этого именно, который должен быть. Это только у осетин три пирога. И почему мы не должны это праздновать и делать фестивали? Это наше прошлое. Нӕ фыдӕлты намыс хъуамӕ ма рох кӕнӕм. Нӕ фыдӕлты намыс хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм хорздзинадӕй. Олимпиаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй Роман Власовыл дӕр ирон уӕливыхты бӕрӕгбон ныууагъта иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ. Фестиваль «Три пирога» – это сакральный праздник, поэтому вот так приехав, принять участие. Более того, территория Осетии – это ведь осетинские пироги, да, это колоссальные традиции, но это и спорт, это борьба. Сегодня мне удалось провести мастер-класс, встретиться с юными борцами, у которых по-настоящему, по-хорошему глаза горят, по-настоящему правильные цели. Я уверен, что у них большое будущее, потому что есть такие примеры, как Сослан Рамонов, Вадим Богиев, люди, которые выросли здесь, состоялись. Поэтому я счастлив, что я в Осетии, меня очень хорошо приняли. Это невероятно гостеприимная земля, и это территория дружбы. Мне очень приятно, что я разделил вот эти моменты. А что касается осетинских пирогов и еды, я вот, честно говоря, настолько наелся, настолько все очень вкусно, что мне хочется вот поделиться со всеми своими друзьями, сказать, приезжайте в Осетию, это по-настоящему не только вкусное, но и очень красивое место. Здесь горы, здесь виды, здесь воздух, но самое главное богатство здесь люди. Фестивалы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ жюри уӕлахиздзаутыл банымадта конкурсы хайадисджыты иууылдӕр. Алчидӕр сӕ йӕхи басӕттӕ кодта районтӕй сылгоймӕгты фӕрсы, бацыдысты бӕрнон ӕгъдауӕй ӕмӕ сӕхи равдыстой иууыл рӕсугъддӕр нӕм сыгъдауис шы миниуӕг ис ӕвсыры. Ӕрцыдыстӕм ӕрмӕстдӕр иунӕг иу раст хъуыдымӕ ӕмӕ загътам афтӕ, ацы аз нӕ районтӕ сӕ сылгоймӕгты фӕрцы иууылдӕр райстой фыццаг бынӕттӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адих кодтой фондзӕй дӕр фондз фыццаг бынаты. Театралон фӕзуаты бӕрӕгбон дарддӕр кодта, адӕм цин кодтой кӕрӕдзийыл, истой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты ӕххуысӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.